Komið sæl og verið velkomin í Ísland í dag. Mynd hasar hetjunnar Jackie Chan, The Spy Next Door, var forsýnd í Smárabíó í gær. Íþróttaálfurinn Magnús Scheving sýnir á sér nýja hlið í þessari mynd sem verður frumsýnd nú helgina. Hann leikur nefnilega rússneskt illmenni á móti sjálfum Jackie Chan. Sigríður Elva leit við á forsýningunni í gær. Hefur til að byrja með hvernig fjastu þetta hlutu? Það var náttúrulega þannig að pródúsirinn eða framleiðendinn, hann á fjóra stelpur og hann sá búin að horfa á íþróttálfin og hugsaði svona að þannig kannski einhver sem getur verið svona vondi kallinn á móti Jackie Chan. Skilum ekki alveg hvernig maður fekk það á hugmynd sko, en þannig byrjaði það og hann hafði samband við mig og bað mig að taka þátt í þessu og ég hitti síðan leiksturann, hann bað mig að lesa inn á myndband fyrir sig texta og ég kallaði vini mína og við tókum upp smá myndband saman á sunnudegi og sendu það út og þá var þetta alveg bara, það var endalega bara sagt, já, þú dráðum. Og hvernig gekk þér að ná þessari vondu kalla persónu að nú er þetta ólíkt þess að þú hefur að gera því? Já, þetta var þetta ólíkt, þegar þetta svona ég átti að leika hann eitthvað Poldark og átti að vera svona, ég mátti velja hvernig vondur maður átti að vera, þú veist, mátti velja hvort það væri normaður eða Íslendingur eða jafnvel sko Indveri eða Rússi. Og mér fannst einhvern veginn ekki flott að segja já, það allt svart nú, það passa eiginlega ekki og alls ekki að segja að það veri þú veist, já við skal tjá hóli fann eða hvað sem vera, bara virkaði alls ekki og ekki indveskar heim heldur, þannig hann var rússi og ég vildi alls ekki að hann var íslensku því að við erum í nógu vandamál og núna með elgósi og allt saman, þannig að hann varð rússi með eiginlega svona íslenskum, indveskum hreim með norsku ívafi svona eins og í Ólasvöki í Færeyjum. Ég veit ekki alveg hreimurinn þetta aldrei sérstakur, þannig að hann svona international. I told you we would meet again. Ég myndi aldrei alveg hreiminn alltaf, alla myndina. Ég var sem smá vandrað með hennar hreim, en þetta myndin mjög góð, sko. Hún mjög skemmtileg og alveg ekta svona Jackie Chan mynd. Don't kill him yet. We need information. Fyrsti tökudagurinn eða svona fyrsti dagurinn með Jackie hefur verið svolítið spes eftir sem. Já, hann var þáttið sérstaklega, við flugum inn, voru kallaðir inn fyrir við héldum og ég var bara búin að vera þetta í nokkra klukkutíma, bara lent nóttina og svo bara beint í tökur og þá var fyrst að ég leit svona upp og þá var bara fyrsta atrið mitt var Jackie Chan slagsmannatrið með honum og hafði aldrei slegist eiginlega við neitt sko, hérna á hvítatjaldinu áður, þannig að þetta var svona að fara beint í Jackie Chan og var dáldið sérstakt og hann labbar tíminn og segir Þetta mjög auðvelt, það sem við gerum að ég tekið núna og snýð þér þrjá hringi, hendi yfir mig, tek heljastökk, grípið þig og kasta upp í loftið og þú snýst þrjá hringi og lendir á borðinu og brýtur það. Tökum þetta. Ég hugsa það með mér, þetta verður eitthvað svakalega sko. En þetta var mjög gaman. Svona hasamyndalumpin hér, þetta gerir meira þessu? Já, það alveg pottet. Ég með sínu sko, hann komið svo skrýtt í skeggan Brad Pitt sko. Þannig að það mjög líklegt að það verið að bjóða mér öll hlutverkin hans. En ég veit ekki hvort ég taki þau, hann náttúrulega svona aðeins eldri sko, maður þarf að fara kannski aðeins í yngri, Van Damme, Arnold Schwarzenegger, þetta alltaf svona að vera gamli kallar sko. Svona að höllu gríni sleftu þá. Nei, í raun ekki. Ég ekki að leiðinni, ég neitt í aðra myndir sérstaklega núna. Ég að vinna að gera latabæði bíómynd, þannig að og var að koma frá Foster & Dreamers í gær, bara í morgun, var að hitta Foster & Dreamers og enga fundi, þannig að það var mjög gaman. Þannig að maður veit aldrei, mér langar eiginlega að vera meira hínum með við myndaðurinn, að leikstýra frekar heldur en að leika endilega, en það ég ekkert sett okkur leikari. Þú erum fengið þessi mynd yfir höfuð, svona kannski svolítið misjafna dóma. Já, sko, Jackie Chan hefur aldrei fengið henni sérstaklega góða dóma í svona kritik, en þetta þannig ekki kannski svona listræn mynd, þegar nú frekar bara eins og Jackie Chan hann er bara með sína myndir þar sem hann er að gera svona létt grín af svona actionmyndum. Myndin skemmtileg, leikurinn við skoðum setja hann á aðeins á liðina. Þannig að þeir eru allir vegi færir sem hérna rústnest ykkmenni í framtíðinni. Já, allavega í Jackie Chan mynd, þannig að ég veit ekki hvort að James Bond væri að banku upp á, en maður veit aldrei sko.